Olá, ami husi grupu Wallace Production. Pronto Lideira. Emanuel. Zero Experience. Simon Fati. Kontainer Lulik. Billy Infinity Production. GPK Filmmaker. Mote Studio. Lavateri Film. Alarna Production. Matrio. Lord. Rotary Club of Dili. Global. Juventude Creative Videographer. Loki Production. Malta. Auxiliadora Production. Bibi Malaya Production. Novere Crew. Gen Z Filmmaker. Teatro Filtera. Next Gen Innovation Hub. Jovens Timorenses Visionários. Aitalik Production. Nokolite Entertainment. M13. Infinitum Group. Kadala Filmmaker. Sorriso Filmmaker. Persen 94. Infinity Production. Asfil Production. Laudato Si Movement Timor-Leste. Dinâmica Production. D4 Production. Agradese ba CPA tanba iha inisiativa hakarak atu halo ida-ne'e iha kada tinan. No ha'u konsiente katak juventude sira-ne'e hola parte importante ba iha dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e. Entaun, liuhusi festivál filme ba juventude timorense, ida-ne'e hanesan meius ka estratéjia di'ak ida atu oinsá engaja juventude sira-ninian envolvimentu no sira-ninian kontribuisaun. Juventude sira-ne'e fatór xave ida ba iha buat ida atu redús problema kona-ba alterasaun klimátika ida-ne'e. Ne'e oportunidade di'ak ida para atu juventude sira bele halo movimentu, atu halo kapturasaun ba iha atividade sira ne'ebé liga ba iha konservasaun rekursu bee ne'e rasik, no bele publika iha média sosiál atu nune'e sai hanesan referénsia ka koñesimentu ba joven sira seluk. Fó hanoin ba joven sira ne'ebé partisipa ne'e, katak sira iha kbiit ne'ebé importante tebes, atu bele influensia ema nia mentalidade, atu bele influensia mudansa ba pozitivu iha ita-nia sosiedade. No segundu, maka atu be hatudu dalan ki'ikoan ida ne'ebé sira bele uza para atu bele ajuda ba inkluzaun sosiál iha ita-nia rain. Oinsá foin-sa'e sira bele asegura katak ita-nia kultura ne'e kultura ne'ebé maka respeita ema hotu, kultura ne'ebé ke inklui ema hotu, no kultura ne'ebé ke simu ema hotu, no la'ós kultura ne'ebé maka diskrimina ka maltrata grupu balun, tanba de'it sira diferente husi ita. Entaun, ha'u husu ba maluk joven sira atu rekoñese no realiza podér ne'ebé mak ita iha, atu kontribui ba mudansa pozitivu iha ita-nia rai. Atu sintoniza de'it ho ita-nia tema, ho Santu Padre nia mensajen. Hanoin buat tolu ne'ebé Santu Padre haruka ba joven sira, valores tolu ne'ebé buka atu promove liuliu, la'ós dehan sira seluk-seluk la importante, maibé ida ne'ebé nia hakarak foka liuliu maka liafuan liberdade, no liafuan kompromisu, no liafuan fraternidade. Kompetisaun ne'e la'ós dehan fin husi ida-ne'e ona. Se sé mak manán, ida-ne'e hanesan oportunidade ida, maibé la signifika dehan hirak ne'ebé mak la hetan, ida-ne'e sira la iha oportunidade. Iha oportunidade barak ne'ebé mak ita-boot sira bele espande tan, reforsa ita-boot sira-nia abilidade nafatin, kontinua iha espíritu atu aprende, hakarak aprende, no mós espande tan ita-boot sira-nia abilidade. Sira tenke esforsu maka'as, joven sira, para atu oinsá atu ajuda prenxe ukun ne'e. Iha sira-nia talentu sira-ne'e, iha ne'e. Sadik sira atu bele ka lae ita hasa'e ema hotu nia konsiénsia atu labele soe fo'er arbiru. Ha'u fiar ita-boot sira bele, ita-boot sira bele kontribui ba mudansa klimátika. Koko halo saida mak imi bele halo, la presiza preokupa ho hanesan alat ou instrumentu ne'ebé modernu ou mesak karun. Ekipa buka istória. Ekipa buka narrativu ne'ebé bele hanesan inspira timoroan sira atu haree futuru ne'ebé di'ak liután. I hope now that they have learned some tricks, how to film with inexpensive equipment, with basic equipment, or with no equipment, just a smartphone. I hope they are brave enough to make a good film without spending any money, on a very small budget, knowing all these tricks. I hope that they explore, they experiment, they risk it. Hakarak halo tan buat ne'ebé mak di'ak i di'ak liu tinan kotuk. All you need is a good story. That's all. A good idea, a good story. So, hatudu buat ne'ebé diferente, buat ne'ebé mak di'ak husi imi, aproveita oportunidade ida-ne'e hodi aprezenta imi-nia an, hodi promove imi-nia an. Ita la hatene, liuhusi festivál ida-ne'e keta halo ema balun iha liur ne'ebá ne'e haree imi no bele rekruta imi sai tékniku profisionál ida. Fó enkoraja ba maluk joven sira ne'ebé mak partisipa iha Festivál Filme Juventude Timorense 24, husu imi atu ho korajen, atu ho liberdade, atu ho kriativu, esplora tema ne'ebé mak ita iha ona. Que a vossa fé seja a vossa cultura. Imi iha liberdade tomak atu interpreta ida-ne'e. I favór halo tuir regra sira ne'ebé mak ita halo ona diskusaun durante workshop sira. Dalan fasil liu atu la manán iha kompetisaun ida-ne'e mak la halo tuir regra sira-ne'e. Entaun, kalma, ho kontente, ho alegria, imi-nia grupu sira haksolok nafatin no avansa ba oin.